जों tini salai nangrangya borokni kong tui tamni himalay borokni chagui konopano kam kwrui sal kaisa paiha hingke video khaijaknai tei berejaknai. Instagram o video khaijaknai, Facebook o video khaijaknai, story rwjaknai tei buibai borok belai khaiui sinijaknai bo muchungo. Aboni bagui borok phone kanui mwsao masa keba rigani kanui mwsao chwla twtwi bwrui hai ongo masani bwrui bai masa khárlaio amo hai khe wnglaio borok buibai sinijakna bagui tei popular wngna bagui hinkhe chwng tini nailainai khoroksa borok bo hati khe sinijaknai muchugui tini swi kwthang masa no butharka hinkhe bo tabuk onek no samung kaham tangkha tamo hinahaiya bo onek no samung kaham tangkha adike swi kwthang no butharmano bo bini onek phan tongo hinkhe chwng bono tai tamo sanai sanase muchunglaia hingke naisidi video. पूरा डेट